I tura kečč ɣef ddin n Ṛebbi, ak-qqaren jbed iman-ik, jbed iman-ik, ur tettneḥcameḍ ara, neɣ? Tebɣiḍ ad txedmeḍ lgirra i tmurt-agi, neɣ? Ah? A ddin n Ṛebbi n baba-k. Teččiḍ, teččam, tqewdem, tṛenkem. I tayni, iqewdet sagi fell-aneɣ, a ddin n Ṛebbi, a sidi. Tebɣam ad ternum lɛuhda lxamis. Iḥerq ddin aḥeččun yemma-twen, a les bâtards. Tebɣam ad tessekrem a xuya lfitna i tmurt-agi? Nɛel ddin aḥeččun yemma-kum, a les bâtards. Arraw-nwen atni la Suisse. Tebɣam ad ɣ-txedmem lfitna dagi? Atan inɛel ḥeččun yemma-k a Butefliqa. Atan inɛel ḥeččun yemma-k a Saɛid Butefliqa. Atan inɛel ḥeččun yemma-k a Yeḥya Butefliqa. I lukan ad tekker lgirra i tmurt-agi, d kenwi ara qquɣ d imezwura. Nɛeṭṭi ẓemmatkum ya wlad leqḥab. Ah? Lɛuhda lxamisa, lɛuhda lxamisa sufella ubuciw. Iḥerq ddin ḥeččun yemma-k.